long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. CPM Tipra Motha yakar phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini chwng ro Gonganagar Regional Committee Party IPFT ni wngya keha Siddhapara BC o, Ebri Khoram Para, Ebri Khoram Para o tini chwng CPM aba Tipra Motha yakarya chini IPFT banani romphai thwngya phainai rokno ang belai belai khe hambai. Ambo iya jotono ang sanchuo je Tipra Motha CPM tongnai rok, borok tongnai kse, chanai kse wng tongmani karon o chini IPFT banani tola o phaiye borokni sujuk subida manwi bak pandra o, hamkrai manwi bak pandra o joto chini loge o phaiha. Tini CPM ni 13 voter, Tipra Motha ni tin family, six voter, hingkhe tre CPM ni phainai rok 13 family, total lasing ye 41 voter tini oro chini loge o bana rom phaiha, ambo ye jotono no hambai, aswk no aini kok. Aro kro ha sa.